Croeso i chi unwaith eto ar ddechrau wythnos newydd. Mae braf cael dod i rannu chydig o feddyliau efo chi. Mi fuodd y penwythnos yn un digon cythryblus yn y newyddion yn dod. Sawl eitem yn dod falle i gythryblu'n calonau ni. Dwi ddim yn bwriadu trafod y protestiadau na'r peryg o weld Covid-19 yn ymledu oherwydd be oedd pobl yn ei wneud. Digon ar y funud ydi dweud wel rhaid i ni wrthwynebu hiliaeth o bob math, bob amser. Rhaid gofalu am yn gilydd. A rhaid rhoi i bob unigolyn yr urddas a'r anrhydedd mae o yn ei heiddi fel un wedi greu gan Dduw. Falle daw mwy o gyfle i sôn am hynny rhyw dro eto. Ond heddiw, dwi eisiau newid eich meddwl chi chydig bach. Trwy droi at un o bynciau trafod, hoff bynciau trafod pobl Prydain, sef y tywydd. Do wedi wythnosau o haul braf fe oerodd y gwynt a fe oedd y glaw dros y penwythnos. Fel arfer wrth gwrs, da ni'n dueddol o gwyno pan mae'r glaw yn dod fel yma. Ond y tro yma, a llawer ohono ni wedi ei groesawu. Wedi sychder yr wythnosau heibio, mi oedd lawntiau'n gerddi ni'n colli i gwyrdd ni. Oedd pob golwg fod y cnydau yn y caeau yn mynd i fod yn ddigon llwm, heb i ni weld rhywfaint o law, a fforfa i'r gwartheg ar defed yn mynd yn bryn. Wrth gwrs, mae modd cario dŵr i'r ardd, eto tydi cario watering can ddim chwarter mor effeithiol a chawod ffres o law i weld y blodau yn codi pennau, y planhigion letys a tomatos yn pigo i fyny, a'r lawnt yn glasu. Felly mi o'n i a sawl garddwr a ffarmwr arall dybion ni yn ddigon balch o weld y tywydd yn troi dros y penwythnos. Da ni'n gwybod wrth gwrs mae un o'r cyffelybiaethau mae'r Beibl yn ei ddefnyddio i ddisgrifio gwaith yr ysbryd glân ydy dŵr. Ddeudodd Iesu un tro, pwy bynnag sy'n sychedu, deir ata fi ag yfed. Allan o'r sawl sy'n credu yno fi fel y dywedodd yr ysgythyr, bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. A mae Ioan yn deud wrthon ni, sôn yr oedd am yr ysbryd, roedd y rhai agredodd yn ef yn mynd i'w dderbyn. Os dywedwyd fod yr hanner can mlynedd a mwy diwethaf wedi bod yn gyfnod o sychder ysbrydol yn capelu ni. Mae geiriau Iesu fel pe bydden nhw'n dod fel gwaedd i'n deffro ni, yn gwahodd ni, eto i roi sylw i sychder yn calon ni. Ydych chi'n cofio hanes Iesu yn siarad efo'r wraig o'r ffynon Jacob tu allan i Dres Maria? Mi ddydodd wrthi, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn, dŵr y ffynon felly, yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr arodda fi iddo. Ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr arodda fi iddo'n troi'n ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Lle nad os syched, dos a ddim bywyd. Ac os nad os bywyd, wel, sdim ots faint o ddŵr rowch chi i'r planhigyn a ddim tyfu. Dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn tua 5 oed, es i allan i'r ardd yn Aberystwyth a plannu pren lollipop yn yr ardd. O'n i'n disgwyl i goeden lollipop dy fi. O'n i'n mynd allan hyd yn oed a rhoi dod i'r pren, ond nath y pren ei dim byd ond pydru mewn gwirionedd. Chi'n gweld? Mae gan bob un ohono ni syched yn calonau am rhywbeth sy'n mynd i bodloni ni, rhywbeth sy'n mynd i roi ystyr a gwerth i'n bywyd a chyfeiriad i ni deithio tuag ato. A dyna oedd Iesu'n ei wneud efo'r wraig yma o'r ffynon Jacob. Oedd yn ceisio deffro'i hymwybyddiaeth i o syched i chalon. Oedd hi wedi ceisio bodloni'r syched mewn mannau eraill. Oedd hi'n credu byddai cael gŵr i'w charu'n ddigon. Ond iddi wedi cael ei defnyddio a'i gwrthod dro ar ôl tro. Dyna nath Israel hefyd wrth iddi droi oddi wrth Dduw. Yn wir, meddai y proffwyd Jeremia, gnaeth fy mhobl ddau ddrwg, fe'm gadawsant i ffynon y dyfroedd byw, a chloddioddynt eu hunain pydewau toredig na allant ddal dŵr. Mae yna un ffynon sydd yn tarddu ac yn rhoi dŵr i'n heneidiau,
Yr arglwydd Iesu di hwnnw. Heddiw, yng nghanol prysurdeb bywyd a newyddion i'n poeni yn llenwi sgrin y teledu a phapurau newydd, gadewch i ni roi lle i'r syched yn yn calon. Mi ddydodd y salmydd, fel y brefar hydd am yrfonydd dyfroedd, felly'r hiraetha fy enaid amdana ti, o Dduw, sychedig yw fy enaid am Dduw, am y Duw byw. Ac yn cyfateb i hynny, mae Duw ei hunan yn gwahodd i ddod ato a chael yn digoni. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch, eich bod heb arian, prynwch o bwytewch. Dewch, prynwch win a llaeth heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn a dyw'n fara, a llyfurio am yr hyn a dyw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau dan teithion. Cymrwch ened i oedi. Gofynnwch i Dduw adnewyddu eich calon, ac wrth i chi fyfyrio, meddyliwch ar wahoddiad rhyfeddol a grasol yr arglwydd Iesu hun. Pwy bynnag sy'n sychedig, deiad ata fi, ag yfed. Gadwch i ni weddio. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, mae gennyf un ddi drai y dyfroedd byw, sychedig un, o'i hyfed, byw a gai. At Iesu deithim, yfais i o'r afon fywiol gref, fe dorwyd syched fe enaid oll, a byw wyf ynddo ef. Arglwydd yng nghanol yn bywyd prysur, pryd dyn ni rhoi sylw i peth yma a sylw i peth arall. Paid e gadw ni'n anghofio rhoi sylw i'r syched yma sydd yn calonau ni amdana ti. A gad i ni gymryd amser bob dydd i droi, i feddwl, i ystyried ac i geisio dy drigaredd di trwy Iesu Grist. Amen. Dan eich bendith.